Í Baldurssaganum voru keppendur frá Svíþjóð, Danmörku, Brasilíu og auðvitað Íslandi sem að kepptu í skylmingum. Í liðakeppni mótsins voru 6 lið skráð til leiks og í þriðja sæti endaði sameinað lið Svíþjóðar og Íslands. Í úrslitaleik mótsins mættust Ísland 1 og Ísland 2 í leik þar sem Ísland 1 bar sigur úr bítum. Ísland 2 skipað skylmingamönnum frá skylmingadeild FH. Sigurliðið hins vegar skipað keppendum frá skylmingafélagi Reykjavíkur. Í einstaklingskeppninni stóð Gunnhildur Garðarsdóttir sig best í kvennaflokki og Sævar Baldur Lúðvíksson í karlaflokki. Þetta kallast Ísland 1 og Ísland 2, er þetta ekki bara SFR og SFH rígurinn? Jó, eilagt stríð, sko. Eilagt stríð. Og ekkert gefið eftir þar? Nei, helviti hrættur myndið vinna núna en við höfum betur. Strákar, þetta munaði alveg sárgrætilega litlu í höggu, var það ekki? Þetta næst. Þetta kemur. Eru þið að nálgast þá? Já, ég myndi segja það. Nokkur stigina sem lendu vitleysu með einn, svo þið segir. Ég held við hefum nú alveg haft að eiga meiri möguleiki í það. Minni mun kannski. En, já, Bínu, hver var aftur síðastur hjá okkur? Já, hvernig það að svona lenda á móti Norrlandameistaranum í lokaviðregninu og þurfa að vinna upp nokkur stig? Maður svo oft búin að lenda á mótinu, sko. Þetta bara eins og venjulega. Ekkert stressaður að keppa við hann? Ekki lengur. En strákar, hvað er þetta eiginlega með svona ræður fyrir viðureign og eftir viðureign? Hvað er þetta eiginlega? Það bara að vera að hvetja liðsmenn á móti og bara sína virðingu. Þannig að bara líka í leikreglunum, sko. Er þetta undirbúna ræður, vitið hvað þið ætlaði að segja? Já, bara, það ekki sérstaklega plana fyrir mannum, en maður hefur svona nokkuð á hugmyndir, sko. Ég hef allan aldrei hugmynd, sko, bara að bylla eitthvað. Er ekkert verið að dissa anstæðingin í svona ræðum? Ha, kemur fyrir. Það er sérstaklega ef að það er mikill rígur á milli, sko. Og er það þá gert á svona fínlegan hátt? Já, á eiginlega, sko, eiginlega. Það er svona rós. En í svona liðakefni, fíliðu ykkur svolítið eins og skipturnar? Svona einn fyrir alla, allir fyrir einn? Nei. Það er bara hver maður fyrir sig? Já, ekki alveg, en samt ekki alveg eins og skipturnar, sko. Er það þannig hjá ykkur? Nei, en það náttúrulega mjög mikið liðsandi, sko. Það kannski búin að vaksa upp úr því að hugsa skiptunar. Voru það skiptunar sem fenguð í skilmingar? Nei, en það var reyndar sorró, sko. En svo örugglega hjá öllum, held ég. Sorró er svolítið kúl. Já, það var það, sko. Og er ennþá.